Kumrígsudung Mising Studio channel sokké, ngo Mohendro Norobu. Ngo silo nolum apotpé ajjok agamo mane khoborko bombila gídungku. Édé khobor dém silo nolum ngo lubikolo gídung. Sé video sém modung. Karon kapéna, kapé gípé mílo. Sil kindung, appíngé kindung, siyum siro, sisang ko konéng yamnam gítokuma, buaripé yamnam gíkangku, buaripé yamnam langkangku. Silo tik édémí pín khoborko nolum ngo lubikolo, sé video sém modung. Rijab Dolgé bokké, Rongonai jiyori bokké Mili jiyoriko, Anjana Noro bílang, aro Anjana Mili bí, Rongonai bokké Anjana Mili bí, Rijab Dolgé olo Bol Noro képé yamné gídungai. Bínyi sisangpé kalík mílík mínsula dunggela, kalík mílík mínsula lamín gímínsugela, bínyi aomangém sin ojonsuka. Aomangém ojonsugela, betté bettépé anyi palde dunyangopé osangka. Yamné gíkan langkanna aomang kalé dolopé dunyangopé mili mínsula dungai. Oro majot do, prai 40 bosor majot do, bínyi aku nere milore mégela, yamné gípínam khoborko nolum ngo si lubipínampé idung. Édé khobor dé régama sémpé, Bol Noro ké nere Anjana Noro bí, bík aopé kam kolopé dolung bokké, odo ekbarko dukbosuka émnamko tatpadung. Ekbarko dukbosula, appíng dolungé gíla milai miti gíkula, jatiyo songothoném singkokla milai miti gíkula, Bol Noro képé aku nere bikaku. Bigekula odokon Bol Noro bí dunyangopé, bíkké milbodé main sulangkula, mépo sakkola dubo dungakui. Aku next bar, duibar modo, aru nere, arekbar kosin bíkképé dukkatumna pendung. Oro dukdologom, édémípé bínyi ménggap gíkula, arekbar kon main sugekula, oro milong dé képé bikaku aru miloregom main sula dubo dungakui. Milore kam main sula dubo dungakuné, bíkké aomang dekko betté betténé dekko dung, aru dekko ajjajjoné gom dung, sé kasi mosi kunénna, kintu milore aipé apotpé gyan néko, airup asin tanda néko, airup ainéko, bíkkém pín milong ko pamang iye, duibar murdopé main sula dubo dungakui. Aku tinibar murdo arekbar kosin, bíkképé, édé nerokké aiman agerém gennamém kapato. Odogom, édémípé appíng kum sula gíkula, dettíkopé agerdém gerbat lula. Odogom milong dé main sula dubo dungakui. Kintu, édé milodé, démpín milong koné, aituk asin ainéko appíng main sugela, dettík sékosin respond, aru okkailané kamai, dettík main sula milo dungakui. Kintu tinibar murdokké arekbar ko dukbosula gídolo, lambé majot do, 2 nong gereki ané ruido yenggabla, bínyi yenggabla, odo jatiyo songothonégom yenggabla métungai, aru oro yenggab dolo, gat omang orapé, oro suli majot do yenggabla, érangém punnangkula, buari dokké milore sin dugla, aru éré Anjana Mili ké Rongonai dolu bokké taniyé gogom gíla, oro ané majot do, bíru milai miti koika. Tinibar murdopé main sula dungai Bol Noro bí. Kintu, tettiko mili mínsula, apotpé aika mínsula, kalík mílík mínsugela, gíge langgela. Majot dodi, ada boyok do tettik mépo mansé sisa bosugelam, aipé métanna lamín gíminsugela. Ada boyok do kapé édémpín agerko gerík larangna, kapé asin sém mérík larangna. Ngoluk Mising réngam ké édé aiman khoboré, édémpé sékko sin iyoka, sékkot kalík mílík mínsuyoka, édémpín aiman ager dopé sékkot míngayoka. Odokké, oro lambé majoru dokké, dukbosudukko majoru dokké yenggabla, odokké Anjana Mili bí, bíkké angé bíro gíbokangku. Odokké, dukbon koregom, oru pé gílatkangku, odokké bík miloregom, oru milai gela, bík milorokképé bilík kumapé, milore bilík yakum oro sin gíboyapé. Kintu milore bilík kumapé, bulu angé bíro sin, bulu jegabopé, dolubopé, tanidém gíbokangku. Gíbo gíkula, Bol Noro bí démípé gílatkangku, karon aipé ngasod pénam khoboré sé. Aipé méngkandak, tettiko jodi mílík, kalík mínsugé gígelam sin dé démpín agerko gerarung. Aru bínyi tu sisang oma. Ada bosor, ada boyok boyokko gíminsu 40 bosor murot, dettik mili mínsula dunggelam oro majot do, ukum ako bapan namdé, aomangém, Téttíko polsi isa bosugela, oro majot dokké mépan gípan mínsonamdém airupé méngkandak. Kintu oro aréng do majot do binyéké gotonang ajjoko, nolum ngo video ajjok dekhai tom namadu. Yumé notaro, yumé notang kolo binyém aiman ager ko gernam ko, ekbar ko raije yenggabla, kabegla, orok ager ajjok gernam ko binyé buluké ajjok lubi gibi sunam ko nolum ajjoko video ko dekhai pom namadu. Édé video dém kangkílai, aru kamang orapé jodi ngok video sém nolu appíngdokpé share lukpéka, karon ngoluk Mising somaj sokké édé apod paiman kobore, sékomai je ager ajjok gerdum sumílo, sékkai ké midong ko kabola, poisang ko kabola, ngo bíkkép kiyé, ngo bím laikum na buari kélam sin sisang opé, aipé míngka mínsonamdém mépakpé lagiyé, aru édé apodpé aiman taniyé, karon jatiyo songothon émna, TMPK émna, édíkko démpin aiman kobor oropé, gítila gítila, milai tila, milai tila, ngolumpak mane jatiyo songothon émpak bodnam binam pidak, aru aimané kobor dok agak taniyé torka torki pénam pisin idak. Orok lagang, nolu, édémpin aimané ager aturok méngamapé, aru germapé, rinyopé, min sulangka, appíngé aru ngo lumur sulangka, appíngé min tayin sulangka, ngo appíng lumur liang ko ludibo pare nolu koropé. Orok ngok video sém nolu share lik bilang appíngdokpé, aru ngok channel sém subscribe mamílo silo subscribe lik bilang, karon sémpin video ngo nolu koropé, ananu potai til luyé, sémpiné ngoluk dolung arasok gotonangém. Silo nolum ngo lubito, Rongonai bokké Anjana Mili bí reserve dorgép gídungai Paul Norokpé, aru Paul Norokké aopé kamui rokképé, arekbar ko yamné gítom kupam na, tinibar ko dukku dukpangnam kobor dok video binyéké silo, aimam ager ajjok gernam video ko nolum ngo ajjok dekhai pom namadu. Aiyé, supak ngolu, yumé notarokké binyék aimapé inam aru yenggamnam orok video ajjok nolum ngo dekhai pé. Video sém kangkíla. Sa. Aiyap luto. Jodi jigur to tapat atma. Osor mari to mari. মিছা ক'লে ধৰ্মই Dom bipoyo nolu. Dom biya. Hei, nolu statement lagaran. Nolu agomna tatmampé. Asa, asa luto. একজন কৈ লৈ মানে সবে চুপচাপ। মহিলাগৰাকী এই কপক্ষক তাউলাব যে Modoloi, modoloi huto, kapi naro, kapé gala, kapi time kapé rokta kapé gito. Kapé gala dabi imin suton, arab sin lolen suton. গোটেই কথাটো ওলাব। Nokké kom aommang dongi, milo ngommang dung. Ako nok supak milo sokké kom na ngommang dung, aommang dung. Acha, no bíkkép gídan pé émna da agerém gerai né? Ngo gídan pé émna gerai. Bí kanom ladan pé émna gerai né? Ladan pé émna gerai. Acha, agot do bisar ko sarkar, édé bisar do loye je sukti ko lamun sutagai, silo lok édém bulu mong. Sogapta ko siyum. Kapi no moido nom bí modagan ba noa mokan nai bua mokan. Bí gom modag, ngo gom modag, aman bí modag, anni ka modag. Ém ko sekkar lo dapat no ajo dém tonno mene. Édé kite gar modag. Ngolu supak koné rokké details doyém tatto. Supak Supak aku korokké ngolu doyingém tatpoyé, koré ba kabluyé. মিছা ক'লে ধৰ্মই গতি। Doyingdé débona no tattobodai sé mohila sok doyingdém no aru bua. Gumabo, এতিয়া ৰাইজে ইমানটো যেনিবা থাকিব। ডাইৰেক্ট ক'লো আৰু দেই, ngo tosbako lumabo. Direct ngokké মেইনলি কথা ক'ম আৰু। যেতিয়া ৰাইজে যেতিয়া থাকিব, ngo ঘৰত তেতিয়া আৰু চোতাল ফালে ngo ৰখাম। Odokké পিছত কিন্তু লাষ্ট পিছতো কিন্তু পিছত মোক কিবা এটা কৰিব নোৱাৰিব কিন্তু। ইমানে ক'লো দেই। Dakpoto, dakpoto. Lungamo koto, aru ma. মই এইটো ক'লো আৰু, যে ৰাইজে থাকিব, ৰখাম। কিন্তু পিছত কিন্তু কিবা এটা কৰিব নোৱাৰিব। এই, মই ৰাইজক কৈছো। আচ্ছা, ৰহুন, ৰাইজ। আমাৰ গামে আছে দেই, গামৰ ওপৰত বিচাৰ হ'ব। কিন্তু no ৰাইজে gílíktak émna ludung. No mako. Raije gílíktak bo latu em dun na. Nok nare ludung ako supak nom kam momun sunamém আমুক চুকত দেখুৱাইছে। আমুক চুকত umdung. No tadi bimin suke lako no ako raije gílíktak. Mama na ro. Raije gílíktak latu em dun rakibo ongko tat dun. Si lain na ro ro. Raije kam gílíktak. Raije gílíktak latu. Raije lupana kama. প্ৰমাণ পাইছে। এতিয়া আমি Togo suru ma aru. সেইটো আকৌ কিবা এটা হ'ব। আৰে, আৰে, আৰে।